toza esengo ebele akoloba na chiluba. Esengo oyo eza esengo ya motema te. Esengo ya pasi. Babomi mama na ngai bashebe ya mamwani basengo mwambui. Njengele lubila, ngele kumukuna, ngele nyumumai. Nujanu mushebe. Chiba ngungu shijina kujibokechu. Kujiteka pinjeu. Chiba ngungu shijina Felix. Kujiteka kujibokechu. Na cause wabantu baji Felix comportement wabantu baji Felix ukwata na abu mujimu. Anu mwogu bantu wabu. Ngungu shijina pinjeu kuji Felix na yeshu bokechu. Anu mwogu bantu wabu. Kimba tuba ya pinjeu kuji Felixa. Makamwambila kapo anyeshi benzamanu kwa Felix akayimanya to. Nyingele lubila mbashebe ya mama wani ba mo enlever 2 jours baka muto retirer ba mo enlever ba shebe tuje chitalu chendelelo wadi masheu chijiranshi kanzambi wani kabila mupi mobutu mupi kabila lepeka mupi kabila lefisa mupi kasavubu mupi lelu tujumwabakai etate tuwa tujumwabakai demokrasi wati tujumwabakai tulekela hypocrisie bokecho hani muno nyinana balu baba ko hapo bati bampenda nundo shikisha family wanu ndo mishebeye bodu ngasunji yanjisamu echene seketwa mulumu si mwamba bano militipartisme muntu jusungula kujumuswa mekoma menga sunji bokecho kinzambi masambila baba seba sambila matukonswa baba tendelela bokecho numa nukampa mitu mihata numva chintwaji masambila ntendele matukonswa ono tulusambila bokecho bosambela ka bokecho muntu jika yitaba bokecho to muloshi no bantu mina message ngindo shebe fami wanjo sku shebe nyime tuji koku mashi nyelo lubila bokecho ki fait mission bokecho ki masambila so baba seba sambila baba sambila bokecho Yesu kamulo Yesu chilweja Yesu akibokecho Yesu wakamba kwa senyindo mumuntu memulwila mubokecho nono kasambila mtele Yesu nono baba Yesu banda mesu sikibokecho yo lekela kubile na bya jota bya mushindo no ashebe lo no shebe pinjete tukosu nenge bachijijani bya malu nenge bachijijani